Than thili kechepamelo, rong isi arong kerlo. Lasi laso arong ker abang ilitum aphrang phrang abang ke ilitum arni kaprek kaprek si ilitum ar karkli do. Pen alongri kaprek kaprek arong ker do. Rong ker abang ta ason dopik. Seta ASDC government ahut abang si laso arong ker abang Karbi atum abang national a festival ba ilitum karkli pikjo, ilitum nim rokom laso kapethangji aphan, inglong aso atum mate Karbi akhei do khei parim laso kapethangji aphan, laso aphan isi akhei, khei kangthim buji puji aphan, lasi rong ker ASDC atin abang si 1994-95 along si nangpangchenglo. Lasi laso abang nangchengdet pen aphi ilitum Karbi Anglong adang lapen angtan angtan abang ke chihunglo, rong ker la Arkoi phor ni si abang si ilitum nangkarklilo. Lapen non abang ke karkli arni Arkoi pho pen lapen Thangthang krepho hini nangdokoklo. Seta ilitum manghu nangne, labang chingki chingvai pen kadokave ilitum pachun unji. Seta neli kipu kangtung abang lahelo, je CEM aphan aningkanvang ta neli isi kechoningri dodo, la Arkoi pho abang ilitum kangkir abang holiday abang pinei pu. Lasi hadak calendar along avedet titi, seta Arkoi pho abang si 90% amonit atum abang ke mane rong ker karkli anuttin eklem, arong tin eklem dodo, lasi laso abang si penang pen abang jongsi un-e pulote, pen mane CEM aphan choningri abang tu helo, restricted holiday abang ke aningkanvang ason declare nangji, paprapjin pen. Lapen ilitum Thangthang krepho abang ta ilitum dokoklo, seta hala abang ta isi rong kerlo, rong ker ason dopik ilitum kadokave chinilo, lasi Havar rong ker puji, Longri rong ker puji, Vophong rong ker puji, lasi Ajo rong ker puji, lapen ilitum Dengja aphan ta, karkli aphan ta, mane rong ker pudet. Lasi lahai rong ker abang ilitum paithang un-e nang helang. Lasi la akethenei abang ke Karbi atum bang ason le Bihu pu ason, bang ason le kopine akaprek kaprek akhei atum amena, kecho kejun amena, medam mephi pu ason athak si ilitum abang ta la rong ker abang ke un-an riso ejang ove kimi atum aphan kapethangji aphan, kapachihungji aphan, ilitum nim rokom kevi rangrang laso ko puthot ko parim thuji aphan, kapachihungji aphan, laso abang ilitum jongsi klem ponpe pu ta kaprek atum nangklem pipelo. Lasi ilitum Karbi adhorom abang ke itum kadokave chinilo, Hindu pen ta aphrang, Christian pen ta aphrang, Buddhism pen ta aphrang. Christian adhorom pen abang ke ilitum suri kethom phli aphrang abang si ilitum Hemphu Mukrang adhorom abang ke ketlang. Lasi ilitum abang ke adhorom abang ke ilitum ta chichinilo, langroi langjeng, lapen ilitum nampi namdur, kadokave aphan si ilitum kardom karkli, lasi laso abang ilitum nature pen, ilitum abang la varmon pen, ilitum kacherap do, ilitum ajakong abang ke kaita thengpi thengphrang, nampi namdur, langroi langjeng alongsi ilitum ajakong do, lasi halatum chepamesen pote Karbi akhei abang ke la-an sose chanji, ilitum achiske bong pa abang ke ilitum varmon along hado, ilitum nature along hado, lasi nature aphan ani kapangsam abang ke lake ilitum hako pen abang ke ilitum scientific pen a-reason abang kave tema, seta isi kematha thip ilitum aphan, Hemphu Mukrang pen chenglok ilitum aphan, laso abang kithi kejang, avur akrem pen ta, laso ahut kesung ahut pen apajoklo. Lasi Hemphu si ilit la Karbi akhei aphan kapajokji aphan Rongphu ejon ta Subongpo methan papahonlo, Rongling Subongpo pahonlo, laso aphi abang ke hala Karbi itum apirthe kangduk ahut kiplilap akethi, chimsik le chejok kithi pu laso akai ahut pen nonpu pirthe kangtang ta ilitum laso Karbi aphan laso Hemphu Mukrang lapen ilitum arong ker, ilitum than thili chepatmi pensi ilitum kerenglo, kheti bati pen chet tame ilitum chukiki asai do-an tame ilitum laso arong ker pen masi ilitum angthek chelongji, mesenji ma, henodakji ma pu abang ke, labang ke ilitum la rong ker karkli abang si hala ka bukan along pensi ilitum chingder iti. Lasi sekarkli abang ke lake pinso dundet si karkliji, hala abang ke ingthirjir nai, ingthirpik nai. Lasi so-arlo atum aphan ke hadak adim ave, seta adim ave sama itum apharman abang ilitum hadak pen thakpisi ilitum along kaprek abang si thikpivet si ilitum kapachocho. Lasi Rongker nolom chihungpiklo, jajat Rongker dopiklo. Lasi laso mong pen itum Chongkong Rongker pu do, pen Pida Rongker pu do, lason son pho son thok Rongker do. Lason pon pen kachethangnei abang ke lahelo, la non itum la rongsi arongker, than rongker, laso aphi February abang jongsi ithuji pute hala abangke ilitum havar rongker pu abang ithudet nangji. Athe Durga Puja ta ason ason kebon do, Bihu ta pada hini kethom do. Lason thaksi ilitum abang ta, la rongker abang ta hini kethom kedundet ba ilitum Karbi akhei atum emena council, emena ajakong, emena kachari chalom ilitum aphan nangpitanglo, labang ilitum holiday tame ba kangkir tame ilitum council along abang declare un, lasi pajutsi neli ako neli ahin pen ako choningri thulo, CEM akehai aphan, akehai Tuliram Ronghang aphan, lasi neli kechoningri apatengkan abang ta choningri. Ako laso ateng masi alangli la restricted holiday tame alangli declare det titi. Lasi non abangke monek pen abangke ilitum phererepin pen ilitum calendar along Arkoi 5 abang ta ilitum holiday si long nangji lapen akenangsot pulote Thangthang 15 abang ta lasonthotsi ili nini aputhot ako kangkir abang dothu nangji pu abangsi neli alangliphan choningri nangtum. Sir, lasi tangte, lacho ahokpet lapen jasemetpet la Rongker pu meaning, mane laso athepi abang ove kimi atum aphan pachingthek ma? Kopi aphan Rongker? Rong aker lo, rong along hako abangke kesung un-e hi arnam pu do mati. La hi arnam atum Karbi akhei atum aphan mane kapasung, mane hadak keso ke-un-e kadokave lahai dodo. Lasi laso aker mane negative force. La hi pen soitan. Isi abangke hi arnam si pulo he. Hi pen arnam la kapachedan. Akeme pen akeheno la kapachedan. Lasi halaso kesaiji aphan abangsi lasi Hemphu Mukrang abangsi methek kangduk ahut. Lasi methan rongleng ejon, rongphu ejon papadolo, halaso pen abangsi patonthipsi Karbi atum halaso pensi kechan keja. Lasi laso akai pen abangsi.